Усе мы ляталі ў сне, а ці марылі вы ўзляцець у сапраўднасці, як птушка? А вось тата дзяўчынкі Лізі зусім хутка ажыццявіць сваю мару, бо ён чалавека-птушка. «Мой папа птиц». Так называецца прэм'ера спектакля Брэсцкага лялечнага тэатра. І менавіта аб ім пойдзе гаворка ў сённяшнім выпуску праграмы «Берасцейская скарбніца». Кніга «Бёрдмен» сучаснага брытанскага пісьменніка Дэвіда Алманда ў перакладзе Вольгі Варшавер выйшла ў свет пад назвай «Мой папа птиц». Празаічны тэкст птаха яна перадала маладому таленавітаму рэжысёру Александру Янушкевічу. Гэтую гісторыю ніхто не ставіў раней. Лялечнікі першымі спакусіліся на смачны твор. Всегда театры тут протаренным путем. А здесь вот сложность в том, что а будет ли интересно, да, вот эта вот история. Зацепит ли она кого-нибудь? Будет ли восприятие нового сюжета как бы адекватным? Несмотря на всю прекрасность проверенных названий, и несмотря на то, что бабушки и дедушки и мамы очень любят, конечно же, отвести детей на спектакли своего детства, но все-таки жизнь берет свое. Мне кажется, что будущее детского театра за инсценировками современной прозы. А книг прекрасных очень много. Выдатную музыку да спектакля напісаў мінскі кампазітар Александр Літвіноўскі. Мы после спектакля «Новая земля», где был сплошной эпос, было очень много драматизма, вдруг стали делать такую как бы легкомысленную полуабсурдистскую современную историю. Естественно, что тип музыки совершенно другой. Мне нужно было сделать какую-то городскую субкультуру английского толка. И для меня в приоритете делать что-то принципиально новое, то, какого опыта у меня еще не было. И в данном случае вот это яркий пример того. Это как бы сказка, как бы детская сказка, но она на самом деле это метафора, которая вполне как бы понятна и взрослой аудитории тоже. Какие планы на день? Летать буду, Лизи! Летать! Прям как птица! Объявлен всемирный конкурс летунов! Ну неужто ты не слышала? Я не так давно стала взрослой, немножко. И поэтому я еще не ушла далеко от этого образа там, девочки какой-то маленькой. Тем более мы, девочки, всегда немножко дети в душе, капризные там, и все такое. Так что мне было легко понять, как играть девочку, именно мое нутро. А вот уже с куклой было посложнее, вот эта техника вся. На сцэне акцёры ў вобразах галоўных герояў і шарнірныя лялькі. Незвычайныя па тэхніцы выканання, яны варыянт зусім не класічны, эксперыментальны. Они держат позу. И получается, ну, вот это вот время между одной позой, да, куклы и другой, это и есть вот анимирование ею. Вот. А позы они держат очень хорошие, выразительные. Папа очень выразительный, с такими, с огромными руками. Наши цеха, те, кто, ребята, кто делали эти куклы, это был большой поиск материала, там, как оно... Художник задумал, как оно должно двигаться, как оно должно работать, но все находились в этом творческом поиске, ну, как творческом, так и техническом. Поэтому было первое время сложновато, когда вот эти, не знаешь, как повернуть суставчик, как он может стоять, сидеть, двигать головой. Не всегда получается что-то сразу сделать, потому что тут такая экспрессия на сцене должна быть все так быстро, интересно, завораживающе. Тата Каркар упэўнены, яшчэ крыху і крыламі разрэжа паветра. Абавязкова пераляціць праз рэку і стане чэмпіёнам, багатым і знакамітым. Идите ко мне, мои красавцы! Эх вы! Вот покажу Лизе, обрадую дочку. Эх вы, мои красавцы! А Лизе скажет, а что она скажет? Она скажет, вот мой папуля, мой самый крылатый папуля! Камічныя вобразы, дасціпны тэкст, тонкае перапляценне лірыкі з недакучлівым напыленнем выхаваўчай функцыі. Усе гэтыя дакладна разлічаныя складальнікі знаходзяць водгук у маленькіх і вялікіх сэрцах гледачоў. Часто папы детей запускают, а сами сидят в фойе. Ну, это, вот я стараюсь, чтобы им тоже было интересно. Значит, и мне кажется, это именно этот случай, а уже что почерпнут зрители, это уже решать каждому самому. Потому что это называется работа собственной головы. Когда работаешь для сцены, всегда держишь в уме, как это будет восприниматься зрителем с одной подачи, потому что это же не книга, которую можно перелистнуть, да, чуть-чуть назад, посмотреть, что там было. А, вот он там так назывался. Ну, соединить концы с концами. Зритель не имеет этой возможности. Поэтому надо делать такой текст, который будет понятен с одной подачи. Я никогда не считаю, что текст – это священная корова, которую нельзя тронуть, когда ты делаешь сценическую версию. Я и сама, когда делаю инсценировки по своим переводам, позволяю себе порой достаточно далеко отойти от оригинального текста. Это должно быть совершенно другим мегатекстом по сравнению с книгой. Это должно обрасти дополнительными смыслами. Паверыць у здольнасць чалавека лятаць значыць даць волю легкадумнасці. Ад спакусы лятаць утрымлівае сябе і прагматычная цётачка Дорын. А, тоже мне птиц выискался. И не он один, весь город спятил. Вот что я вам скажу. Людям пристало быть людьми. Ты не согласна, Элизабет? Согласна, тетя Дорин. Людям пристало прочно стоять на старой доброй земле двумя ногами. Взлететь нельзя. Категорически. Мы не птицы, птицы не мы. Да дасканаласці крылам таты далёка, але ж яшчэ некалькі тэхнічных хітрасцяў і атрымаецца выдатная рухаючая сіла. Ну еще у меня, понятное дело, будет клюв, хвост и гребень. А, клюв, хвост и гребень. А еще у меня есть вера. Какая такая вера? Настоящая вера, мистер Куб. Я верю, что у меня все получится. Сваёй летучай марай тата птах заражае Лизі. Пап! Здорово, радость, что? Пап, но ведь даже с большими крыльями, клювами, гребнями может не сработать. Что может не сработать? Но это ведь не важно, да? Пускай у нас даже ничего не выйдет. Пускай нас выловят из воды. Мы ведь все равно полетим, да, папа? Чирик, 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 чирик. Ты понял, папа? Ты понял, что, скорее всего, у нас ничего не выйдет. Но мы будем вместе. Ну, да, папа? Что бы ни случилось, мы вместе. Это самое главное. Разам з сям'ёй чалавека-птушак хварэць на палёты пачынае нават дырэктар школы. Ух ты! Какие крылья! А думаете, сработает? Что? Ну, конечно, сработает! Мы замечательные крылья сделали! Мистер Ирис! Так-так-так! Если разбежаться достаточно быстро, а потом подпрыгнуть достаточно высоко и махать крыльями достаточно энергично. Ну да, в этом-то и вся соль. Мортимер! А дочка у вас умница все-таки. Мортимер, кис-кис. А записаться на конкурс еще не поздно? Конечно, не поздно. По городу ходит записывальщик. Бегите к нему скорее, мистер Ирис. Шум, гам, свіст, цюгаканне. Сапраўднае спаборніцтва летуноў на чале з містэрам Пупам аб'яўляюцца адкрытымі. Быццам з трыбуны адлічваюць гледачы заўзятары. 5, 4, 3, 2. Дамы и господа, поддержите семью Каркаров, ведь это ваши соседи. Давайте все вместе. Вперед! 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 Хваляванне нарастае. Публіка шалее. І па ўсім відаць, што авантура загубіць герояў, але каханне і давер здзяйсняюць цуды. Это было удивительно. Это было потрясающе чудесно. Мы так быстро побежали и так высоко подпрыгнули. А? Так махали крыльями. И поднялись в самое небо. А воздух-то такой прозрачный. Подумаешь, упал. Ерунда какая. Я даже когда падала, все равно смеялась. И я смеялся. А вода, кстати, очень мокрая. У них все получается, их мечта исполняется. Хотя бы на минутку, но они были счастливы. Не пожалели о том, что пришли. Прекрасно провели время. Артистам поклон, как говорится, прекрасные выходные, прекрасный спектакль. Я думаю, что будет пользоваться популярностью. Будем рекомендовать всем знакомым. Мне понравилось очень, где папа и его дочка играли. Так все хорошо сделано и придумано. Я еще приду. А почему ты хочешь еще раз прийти? Мне здесь понравилось. Я думал, что он вообще-то превратится в настоящую птицу. А он превращается, то у него только крылья есть. А я думал, что у него есть и клюв. А если бы это не было так эффектно, то это бы не так хорошо шло. Не пазбаўляйце сэрца сваіх мар. Што б не рабілі вы, шчыра верце ў цуда. І яно абавязкова будзе. Свята роднай мовы «Жывыя вытокі» ў абласным грамадска-культурным цэнтры адзначаецца 8-ы раз і становіцца ўсё больш папулярным. Імпрэза пачалася з выставы рэканструяваных і стылізаваных касцюмаў. Настае такі час, калі нельга танцаваць у гэтых касцюмах, таму што іх трэба ўжо проста вельмі шанаваць. І таму, канешне, я думаю, што наступным крокам стане рэканструкцыя касцюма. То есть для сцэны гэта павінна быць абсалютная копія, а для таго, каб насіць касцюмы, гэта можа быць нейкія элементы. Нездарма кажуць, усё новае добра забытае старое. Народнае адзенне нашых продкаў можа быць модным, цікавым сучасным юнакам і дзяўчатам. Пераканацца ў гэтым проста. Варта толькі паглядзець на касцюмы, шытыя Марынай Баніфацьевай. У вопратцы рамесніца гарманічна спалучае сучасны крой з народнымі ўзорамі. В основном я делаю акцент именно на молодежь, чтобы они сумели, наверное, полюбить нашу национальность, вот, и носили с удовольствием нашу одежду. Народнае адзенне – надзвычай яркі здабытак нацыянальнай культуры. Пасля мовы народны касцюм з'яўляецца найважнейшай этнічнай вартасцю. У намітках, чапцах, у хустках і галовачках, у камізэльках і андараках дэфілявалі ўдзельніцы канцэрта паказа аўтэнтычных і адноўленых касцюмаў, модны стыль, народны тэкстыль. Касцюм кожнага рэгіёна адрозніваецца сваімі унікальнымі элементамі. Маларыцкія спадніцы буркі, мотальскія кажушкі, ляхавіцкая падвічка. Розныя рэгіёны Брэшчыны прадставілі каля 200 касцюмаў, па якім мы можам уявіць, як апраналіся нашы продкі ў пачатку і сярэдзіне 20-га стагоддзя. Некатораму адзенню ўжо больш за 100 гадоў. Самую каларытную і маляўнічую частку беларускай жаночай вопраткі складалі галаўныя ўборы. На галаве пездзежскай нявесты пава, абруч з кветкамі, які выкарыстоўвалі замест вянка і вэлюму. Галаўны ўбор лелікаўскай сваці – цэлая навука. З лазы рабілі скрыначку, па яе памеры шылі брэжа і ўпрыгожвалі яго пацеркамі. Баявітай жанчыны сімвалізавалі рожкі з пер'я пеўня. Адсюль і назва – кокаш. Это называецца плат по-нашому, плат. Його одягали тільки на замужнім жінкам. На свадьбі, як знімали, по-нашому називається вельон. Як знімали вельона, тоді накладали, зав'язувала свекров уже Як привезли, ну, на бит невістку, то свекров зав'язувала, щоб вона ходила вже у тому платові. Такіх строяў, як у нас, больш нідзе ў свеце няма. Мы валодаем культурнымі каштоўнасцямі сусветнага маштабу. Пачэсная і адказная місія наканавана часам захаваць і перадаць нашчадкам. Жанчына-працаўніца, жанчына-маці, майстрыха і гаспадыня. Музей спадарня Прыбужжа прысвечаны вясковай жанчыне і знаёміць нас з яе жыццём ад маленства да старасці. На першы погляд не надта чым вылучаецца сярод іншых этнаграфічных музеяў. Ва ўтульных пакоях адчуваеш сябе нібыта ў даўняй вясковай хаце. Разам з чырвоным кутом печ адзін з сакральных цэнтраў дома. У вясельных і радзінных абрадах яна сімвалізавала жаночае ўлонне, а ў пахавальных печная труба дарога ў замагільны свет. На паліцах прадметы побыту, з якімі ў паўсядзённасці сустракаліся сялянкі, і прадметы рытуальныя, без якіх, напрыклад, не праходзіла ні адно вяселле. Выбудаваны музей вельмі канцэптуальна. Гледачы і слухачы могуць спачатку пабачыць там на уваходзе малюсенькую дзяўчынку, потым паслухаць экскурсію, пабачыць фотаздымкі, як яна сталее, пры дапамозе бабулі, дзядулі, як увогуле ідзе яе выхаванне, станаўленне як дзяўчыны. Пазней гледачы ўбачаць тое, як у прынцыпе ў сям'і было прынята дзяўчыну увогуле арыентаваць на нейкую шлюбную стратэгію, як яе выхоўвалі, што лічылася важным, дапусцім, для выхаду замуж, што было прыгожым і непрыгожым у адносінах да дзяўчыны. Усе каштоўныя веды перадаваліся па жаночай лініі. Дзяўчынцы распавядалі, як дасягнуць прыгажосці пры дапамозе велікодных яек, як прываражыць хлопца, калі не ўсё ладзіцца ў каханні. Маладзіцы, як паводзіць сябе, каб зацяжарыць, якіх прадпісанняў і забаронаў прытрымлівацца, каб вынасіць дзіця. Далей экскурсія будзе гаварыць пра то, як выхаваць гэтае дзіцё зноў-такі ў такіх гендерных аспектах, і найперш увага звернута зноў-такі на выхаванне дзяўчынкі, якія ў соцыуме патрабаванні да яе. Канешне, гэта найперш працаздольнасць. У 7 гадоў дзяўчынкі давалі першае верацяно. Гуляючы з ім, яна міжволі далучалася да спраў дарослых. Дзяўчаты апрацоўвалі тонкую раслінную ніць, плялі паясы, вышывалі. Адным словам, працавалі з ажурнымі каляровымі рэчамі. Ні пасаг, ні зямля, ні колькасць пагалоўя домашняй жывёлы не былі галоўнымі ў шлюбнай стратэгіі. Тое, што са спрытам умее рабіць яна сваімі рукамі, вось што мела вартасць. У наступнай зале, зале ткацтва, лёну, мы пакажам, як праз прадметы ткацтва увогуле жанчына станавілася маці, гаспадыняй, потым як яна старэла, і якая это была такая цыклічная, можна сказаць, завяршэнне, лагічнае жыцця жанчыны. Яна праз рушнік, праз фартух перадавала сваю плоднасць, цнатлівасць сваім нашчадкам, і яна ўжо культ нейкі продкаў вісеў на ёй, можна сказаць. Яна гэтыя рушнікі, яна гэтыя аднаўляла фартухі на могільніку, яна сачыла за тым, каб кожны год паміналіся душы продкаў, і так вот спакойна, можна сказаць, адыходзіла ў засветы, ведаючы, што зноў-такі новы віток жыцця будзе, і зноў народзяцца новыя дзяўчаты. Не было б жанчыны, не было б нічога, бо менавіта яна захавальніца вялікага пласта традыцыйнай культуры. Мы пришли к выводу, что это должен быть не просто центр, это не просто музей даже с экспозицией. Это должен быть центр поддержки женщин со своей площадкой, где можно обсуждать проблемы женщин, где можно обучиться какому-либо виду ремесла, провести мастер-классы. Музей спадарня Прыбужжа размясціўся ў Астрамечаўскім доме культуры. Дарэчы, менавіта аграгарадку Астрамечава выпаў гонар стаць першай вёскай будучыні ў Брэсцкім рэгіёне, а ганарыцца тут сапраўды ёсць чым і кім.